Vean esta lavadora. ¿Por qué estamos visitando esta lavadora? Porque gime o hace ruidos extraños. Entonces aquí estamos revisándole, ya le revisamos amortiguadores porque pensamos que era por la parte de acá donde sienta el amortiguador y no, es en la copa. Entonces voy a revisarle ahí porque vean cómo hace. ¿Sí? Entonces ahí, ¿qué puede ser? Botella. Creería que el daño está acá, o el daño no, eso es por resequedad. Va a echarle un líquido a ver si se le quita. Vamos a echarle esto aquí. Se le quita así, ¿eh? ¿Es eso?